dwi e oed yn adran y Limbazans. A llir hiws gen i llir. Mae wedi tynnu fewn a wedi gedi wedi cytuno ar yr heffer. Mae wedi tynnu ar y brig pan ddoth i fewn. Ar y bennig o ddau yn ei sôn gyda pari yn ddynlicio dwi'n gyn Dynmor, gyn yr Truman Jagger. Mae wedi curo dwy heffer arbennig gyn Alfords. Mae'r ddwy wedi bod yn curo bob man trwy'r ha i fyny heddiw. Mae'n dair heffer o arbennig, arbennig. Ges i fraint o roed y wobr gyntaf i hon, o'n i weithio ti yng Nghaer. Oedd hi'n heddi'r fraint swn i ddweud? Wel, oedd tarw limo yn ysodd ni'n y pencam bwriad yna. Ond mae'n heffer yn ydi. Dim yn fiwch na dim byd, mae'n heffer. Mae dal yn sbit fydda heffer, efo pen a clystiau smart dde. Ydi. Na, dwi'n siŵr bod o'n falch iawn ohona. Heddiw. A meddyliau di am werth y tair na sy'n ar y brig fyna. Ia, antros o bris. Os mae'r clas i gyd... Mae'r clas i gyd werth i weld chwer teg. Ynddi. Na hi, lo. Na hi. Pen. Ia, ynddi? Yn gwybod bod y... Swn i cymdo hwnna drwy fi. A swn i'n thymol. Dwi'n licio'r boi yma, dwi'n dweud. Dwi'n licio'r boi yma'n berniadu chi. Bob beth sy'n gynnu ni o'n blaen fyna wan, ynddi? Mae di bod rhaid agos i le, swn i'n feddwl. Ynddi? Dipyn o jobs yn unol. Eric Norman, fel ydych chi'n dweud. Little Orton, Carlisle, Caer Llywelyd. Fod yr beirniad. A mae yna seli arbennig yn Caer Llywelyd. O, mae lawr lôn iddo fo. A mae o'n pob tro chi efo rhyw 10 ddeg o deirw. A maen nhw'n average yta 8 i 10 mil, dwi'n meddwl, pob tro. Ydych chi'n teg? Nath o'n brynu tarw, Clara Franco, mae'n siŵr bod chi'n mynd yn ôl o'n rhyw 7-8 mlynedd a mae wedi llech y stoc fo. Do, do. 28 mil oedd y gosod efo. Ond mae wedi gwerthu un map gyda fo am 22 mil. So, mae boi gwybod beth mae'n gwneud. Ond dim yn unig beth maen nhw werthu, beth maen nhw wedi adael adre. Mae hynny bwysig iawn, ond maen nhw yn gwneud yn un. Bychod a siopiau a llebryth. Ie. Yn o'r un math, pan oedd llaeth ystalwm yn boblogedd, boblogedd a ffrisiant yn de. Ac oedd yna ddoi neu dri bryder o gwmpas Caer Llywelyd yna. Mae'n dychryn o bryder yna. Mae'n siŵr. Mae'n gwybod beth i stoc da. Mae bat yn gwynu o glist i glist, loch. Mae'n wrth i fod. Tyddi? Wrth i fod. A ti'n bod mae galon o. Ti'n bod fi oedd e lawr yn shift yn efo Christine Williams o bo. Ac amser ni, jyst hwnna gwartheg dychryn y byd e lim ond o. Do, fantastig. Y wylodd fantastig, yr enwog. Fo na thridio hwnnw efo Christine wedi gwneud job dda ddo. Mae'n newid gael ipin operation ychydig. Do, mae'n newid gael tynnu lwmp bach ar iau. O, cer o'ma. Do, achan. Mae'n reit fit i weld hyn yw e. A mae hwnnw hyn fo'i clens di. Yn siarad y ti... Bob tro. Bob tro ar ei amser ychydig. Ar i bwr pas bo amser. Mae'r... Mae'r perniad. Mae'n fawr os. Mae eisiau o'n mynd i wei gair swn i'n meddwl. O, na, na, swyddogion o'r wynoddiaeth sy'n wedi cyrraedd y cilch ac mae e'n cael ei gyflwyno iddyn nhw. Christine yn yna, prif feddyg Cymru. O, Mrs Norman yn dweud, mae'n faint o falch i gael y job. Ie, o'n siŵr o fod. Mae wedi jwtio amball i sel, yr un adeg amball i sel, ond mae hon yn freint ar wahan dwi. Ynddi, mae hon yn rhoffod un mawr ar ei fyd i grio. O fydd lluniau hein yn y magasins mwyn byddwn nesa. Ac mae o'n mynd i ddeud wrth i nhw. Be mae wedi weld yn y gwaith. I'r resymol o ia? Ia. Os wneith y boes mae i ddeall hon de, mae'n a lot o beth. Be? Mae'r gorau wela nhw fyna siŵr. Ywch chi'r boi yna sy'n bedwyrydd fan, Frogmore diw nhw, a hwnnw mae tair yna fel gatho y brif obr do. O, diw, diw, ie, ie. Frogmore be oedd enw hi dwch. Mi'n cofio rhyw o'i fath. Fiona, dwi'n meddwl. Frogmore Fiona. Ie, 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 ie. Mae'n ffordd rai iawn gwybod tyle ni ddwch ar teg. Ie, ie. Wel, o'n i siarad a ysgrifennu'r limbs gyda fath yn dweud. Mae'n dofynu ar ryw sioeg o bwysig o'n cyn bod hir hanner can mlynedd. Ynddi, mewn 4 mlynedd. Na fo, ac oedd o'n dweud bod nhw'n sidro allai'r sioe na bod yng Nghymru, oedd hynny beth mawr i ddweud. Ynddi, na wedi oedd o? Ew, ew, ew. Bod na gymaint o fechesu da yng Nghymru o'n o'n e. O, da iawn.
Na fo, lwch. Dwi'n mynd hapus, hapus iawn sy'n ni fel. A mae'r gynulleid yma'n Gymro dwi o, mae hynny. Mae'n yna'n arwydd da, tydi? Ie. I bob sy'n clap chi. Da iawn iawn. Dyw, mae'n neis gweld. Mae rhywbeth hapus am brod ydy. Codi rwyl yn hapus ydy. Mae'n siŵr gyda hwyl a hyn o'r di. Pidd.